Ravguangc tuang riakdanv, Ravguangc lam khou dinhmei ta sa pui tuang the. Ravguangc twmei hei Greek lat khou theos twna sa e, doctrine twmei thu riakdanv ta sa pui tuang e. Theology, study of God twmei hei Ravguangc lam khou kathaymei ta sa pui tuang e. Kalam kanei khou rui Ravguangc lam hei kathay nuh e. Khou e, meic naina khou lialoumei. Number one khou, general revelation. Hei general revelation twmei thu meic naina khou, meic mathiu khou, maansei thau thau khou puni Ravguangc khou lwmmei puni, lwm makmei puni, zat guayna khou di the. Kandih khou lungc bammei guayna khou kamei ruina lialou tuang e na Ravguangc lam khou. Hei e, hei e twmei ta thanna lialou pui tuang the. Greek lat khou apocalypsis, kabah thu gumlou makmei, unveiling or disclosure twna sa tuang e. Hei zaeng rui lialoumei revelation twmei thu Ravguangc rui karana kalam khou maansei khou lialoumei ta sa tuang e. Meic naina khou lialoumei hei kabaanc siam khou rui lialou tuang e, tuang the. Kalumlu kasing 19 tuang 1 khou ruina 6 khoutei zauc e ta aniu how puni the. Ravguangc rui kalam khou thay nuh khang lialou bam sini maansei tuang suanmei azuh naipui zaeng rui Ravguangc ta thay guang tang makmei mpeyna nai the. Damcloumei ravsiam guay khou rui kamei hei Ravguangc e twmei dinc khang the. Romans chapter 1 tuang verse 20. Ravguangc rui maansei khou kamei hei Ravguangc e twmei lungning khou lialou the. Hei number one le tu e thu ai tina kha explain swlou ni the. Mi guay aniu thay chuylou e the, kabangc khou hyloumei guay ni kumna thay kani de twna ning e. Khou e, Kalumlu kasing 19 tuang 1 khou ruina 6 ta zauc e tha. Khou e, aniu verse 1 khou tei, tingpuk rui Ravguangc hym nthanna ndauh e. Mi khou hei kabaanc siam nthanna lialou e. Tingmik kathuic sa bam e, zingbangc kathuic dinc bam e, kakhwan mak ge, kalat mak ge, kakhwan meic chu mak ge, tiki kaniw lat kandih kapwm kagaeng lik ge, kandih tin tow sw tang e. Ravguangc rui tingpuk khou neihmik khang kabamv kasiamhlou e. Neihmik hei neihlamei nowpouc kum lauluangc pak khang neihlana patmei ta kum pu kum lauthuan pat e. Tingpuk tin akhat khou rui patna katin akhat thangc kaanv key kan e, neih thiu khou rui ramh khatna sini nkamh ngam mak ge. Khou e aniu how the, katuang baansiam khou ruina kalun tei lialou tuang e na. Tingpuk kandih khou nai bammei tuang puat guay tei ruina Ravguangc hei damhmeipu Ravguangc e twmei ta kumna lialou pi tuang the. Khoutei ruina Ravguangc nai e twmei ta thay kan di tho tw tuang e. Kummei tei thu Romans chapter 1 tuang 20 khou ni kumna zauc e the how puni. Hei ni aniu paan chamlou zauc khou tina, 1 tuang 20, Rom 1 tuang 20. Kalam thu mik rui how makmei katuang lulung, twmei thu katuang kanganv nai dat makmei pumtan akhatni kamei hei Ravguangc e twmei kamei rui damcloumei ravsiam guay khou rui mbaanv damclou rap khou rui nthanna how bam tuang di the. Hei zaeng rui kaniw leyduak dat pui chaeng mak khe. Khou hei ni Ravguangc tuang lun tei katuang baansiam ruina lialou thena se. Ravguangc hei dammei pu e twmei tei than thiang a lialou the. Matthew 5 tuang 45 khou tei aniu zauc da zauc khou. Matthew 5:45. Khou ni kumna salou e. 5 tuang 45. Mi hei kumna nangniw tingkauh thangc bammei nangniw pu na, nac nunc sw khang e. Kalam thu kamei thu meicsimei khou ni, meic gaymei khou ni katuang neihmik tiisauclou e. Ravchaptatmei khou ni, ravchaptat makmei khou ni ting tiriulou e. Acts 14 tuang khou tei ni zauc da khou. Acts 14. Nunc thiu, tabui swna nangniw mi kumna sw bam tu cho? Anei ni nangniw kummei maansei de. Anei guangmei thu mi kumhmei gaeng makmei ravmaengc khou rui, tingpuk kandih duipui khatni mi guay khou naimei guay damcloumeipu ringhmei Ravguangc khou ngalanc guang khang gaychamv dinclou khang de. Tat kanmei ganv khou tei thu meic nunc ta kaniw rui ningmei theilayna tat khang kamei rui nuhlou khwan e. Tiki kamei rui gaymei taanv talouna kamei thow cho twmei lialou e. Kamei rui nangniw khang tingpuk thangc rui ting tiilou e, kumna nabi kakum kaganv khou tiilou e. Kamei rui nangniw khang taktu tiilou e, tiilouna nangniw lung tiineihlaalou e. Salou e, Romans chapter 2 tei ni pou salou kham la khou. Zentelmei nunc khang riakdanv hei mak ge, tiki riakdanv khou naimei latdanv guay tei kaniw lungc khou ni naina tat bam e. Hei tei kaniw khang riakdanv the. Riakdanv khou naimei latdanv guay tei kaniw lungc khou hylou bam e twmei hei the. Hei tei rui lian e, kaniw khou naimei sigay thaymei lungning rui sa bammei hei nchumh e twna dinc e. Kalam thu kaniw lungning rui nkhuay e, hamh e thei nchumh e twmei dinc e. Kumna Ravguangc ruina kalun lialoumei twmei kiu, kalam khou lialoumei kiu, aniu lungning khou ni di na, aniu Zentelmei hei rav ta thay makmei zat sw bam sini, aniu lungning khou tei rav nai e twmei thu ning pat the. Kum ti pi zaeng khou rui aniu lungning khou ta, aniu ruina damhmei Ravguangc nai e twmei ta hei tei lwmlou khang kage nai the. Maansei ruina how ngam mak tuang ni Ravguangc tei tabui sw tina tiki aniu hei paap taanv gay tin se. Paap taanvmei nunc rui thu Ravguangc ta thu how dat ni tuang the. Kum tina aniu pupouc nunc khou ni, Ravguangc damhmei Ravguangc nai ning e, aniu kum sw nuh mak ge twmei thay tei thu nuh tuang the na kaniw ni. Kum zat ki aniu ni hei tei kumna tau hei ni, nang lungning khou tei thu nchumhmei Ravguangc ta thay de, kumlana hei tei ta nin de, ta lang nin de twmei ni thay e tiki, aniu ruina paap taanv rap twmei ganv khou thu, kaniw ruina paap taanv rap twmei ganv khou thu Ravguangc ta how ngam mak khe se, Ravguangc khou rui duna ta kan the. Kum tina, aniu pupouc nunc guay hei rav ta thay ngam mak nga, kumna kaniw hei ta kanmei ni nai the. Kum zat ki nchumh malungmei nunc rav ta pingchang a damhmei Ravguangc nai kan ning e, nchumhmei Ravguangc nai de twna kaniw lwm ma bammei tei thu, aniu pupouc Abraham kaniw kumna ni tat pat tho twra khou kaniw thu lwm ma tat pat ra tuang e. Ravguangc latpiuna, kalungning khou tei Ravguangc ruina kum sw o twmei khou tei sw bammei nunc tei thu, ring e, ring bam e, nchumhmei Ravguangc ta kalungmei nunc thu twmei hei. General revelation ta thu hei thu maansei khasi khalang na mak khe, meic kaimei khou lialou tuang ni the, katuang baansiam pang khou. Hei nuh hei ni, Ravguangc ruina damcloumei tuang baansiam khou tei rana Ravguangc nai e twmei lialou the. Nchumhmei Ravguangc nai e twmei lialou the. Nang lungning khou ni khan pat the. Aniu pupouc na lungning khou tina kakhan pat de na kaniw hei. Kum zat ki kaniw rui na simei taanv pi zaeng khou, paap taanv pi zaeng khou, nchumhmei Ravguangc ta kalum ngam mak ge, thay ni thay ngam mak ge tw tuang the. General revelation thu meic gaymei thay pung khe twna ning e. Hei thu mathiuna khou lialou tuang khe. Kummei tei thu kaneimei khou, aniu zazau khou, hei thu special revelation tw the. Mi khou aniu ni bam tuang khe tau hei. Ravguangc rui na special revelation tiiloumei, lialoumei hei. Ravguangc e thau cho, tu kumhmei cho twmei ta lialoumei hei khou aniu bam the. Nkunna lialoumei, arammei la khou special tw bammei nkunna twna dictionary khou hylou pi zaeng rui ai ni kumna lia hylou tin e. Nkunna lialoumei hei meic naina khou hamh the tiki, thowkumhmei mang khou, vision khou khatni maansei kage naimei asa khou Ravguangc rui lialou e. Nkunna lialoumei hei kalam kanei nai, reymei khou Bible khatni kaneimei khou Jisu Khrista khou rui Ravguangc lam khou maansei guay rui thay nuh the. Maansei khou Ravguangc lun hei Jisu Khrista khou rui lianlou the. John 1 tuang 18. Bible khou, Old Testament khatni na New Testament khou rui Ravguangc lam khou nthanna lialou the. Aniu sangaymei twmei kiu, Old Testament ni nai the, New Testament ni nai the. Hei tei Paul rui pi ta Ravguangc lun tei nang how rap puni the, thay rap puni the twmei hei thaumei the. Bible hei aniu Paul rap pwkhou Ravguangc lun lui rap puni the aniu hei. Kumlana Bible khou dinc kasuakloumei tei Jisu puanc puni twna saloumei tei kachang chang a puanc ni puanc guang chang the. Jisu Khrista hei Ravguangc lun kahak kiu ra di the. Hei amu nuh mak khe aniu meic gaymei. Jisu Khrista hei paap taanv e, Ravguangc hei paap taanv e, kumna kamei hei thuy thik thingmei maansei e. Kumna zaeng khou Ravguangc kiu Jisu Khrista kahak gay ra di the. Kumna Ravguangc lun luimei twmei kiu Bible khou tei nang how puni the, Jisu Khrista lam tei aniu kathay pui the, Ravguangc lun tei nthan thiakna how puni the. Hei nuh pung khe ni, John chapter 1 tuang verse 18. Ravguangc ta howmei meic ganv khatna sini mak he, tiki kapu pam khou bammei akhatnamei Nac Mpouh tei rui Ravguangc ta ndauhlou the se. Jisu Khrista hei thena aniu Ravguangc ta maansei khatna sini how mak ge kum sa tiki Jisu thu maansei swna lungc guang dimei thu Jisu ta the how thena kamei kumna lungclou e twmei aniu ni kathay pat dat the, kumna Jisu hei kum e twmei tei aniu kamei lungcloumei tuang ruanri, kamei rui saloumei taloumei kaguay tei aniu kathayna bam tuang the. Mi tei Ravguangc lun lialou pi tuang the twmei the. Hei kalam kanei nai the, general revelation tei rui na mei mathiuna khou lialou tuang the. Kaneimei khou rui na tau aniu zuk khou Bible khou rui na preaching sw the, mi tei Ravguangc lun lialou pi tuang the. Kumna na Jisu Khrista lam kathay the. Hei tei Ravguangc kahak kiu Jisu Khrista kiu ra di the twmei tei aniu kumna loulou lou kho twna ning the. Kummei tei thu, thay thu guay khang Ravguangc twmei tu kumhmei pu si cho. Katuang gun khou ta aniu zazau khou attribute twna sa the, English khou thu. Katuang gun khou Ravguangc tuang, katuang characteristic, katuang kheiliak lamsat, khatni kamei tu kumhmei pu cho twmei tei khou aniu how puni the. Ravguangc tuang gun ga, Ravguangc tuang kagunc kaga hei tingkauh thangc tuang lulung khatni katuang kheiliak tei gayna nai e. Ravguangc ta thu mik rui how mak khe, tiki Ravguangc tuang lulung khatni kakheiliak tei thu aniu thay nuh e. Number 1 khou Bumaengh tuang swmei, spirituality. Ravguangc hei pumh swna mak ge tiki, Ravguangc thu Bumaengh de. John 4 tuang 24. Ravguangc hei pumh swna mak ge, maansei lwn khou luimei kasiamh bammei tei nchumh mak ge. Exodus 20 tuang 4, Genesis 3:8, First King 8 tuang 29, Psalm number 34 tuang 15, Isaiah 65 tuang 2. Kumna aniu Bible tei pumh mak khe, kum zat ki mi khou hei aniu Ravguangc twmei thu Bible ruina samei thei lana, maansei khatna sini how mak ge tu e. Kum tina Ravguangc lwn kasiamh lana, maansei maengc kasiamh lana bammei tei thu lan tei nchumh mak ge. Ravguangc thu kalwn tei aniu how mak timei thu thay ni thay mak ge, photo ni kam mak ge. Kum timei thu kaniw kasiamh bammei tei thu aniu lwm nuh mak khe tw tuang de, nuh de ni. Kummei tei thu kamei thu bumaenghmei the twna kumna samei tei the. Bumaengh de kamei thu, kapumc mak ge, katei mak ge, karau mak ge, kumna kamei thu bumaengh kiu di the twmei tei aniu louloulou khou. Number 2 khou karana nai bammei, self-existent, self-existent, karana nai bammei. Ravguangc hei karana nai bammei swpui zaeng rui ramhlam guay khou kaning de. Exodus 3 tuang 14, karana ringc a bam de. John 5:26, ramh guayna meic bangc bam de tiki Ravguangc thu kaning swna bam e. Daniel 5 tuang 23, Acts 17:28. Nac akhat hei pui bungc lungc khou bam khou kaning sw ngam mak ge tiki Ravguangc thu takanmei khou ni, tau ni khatni guang nimei ganv khou ni kaning di the. Hei a, kamei thu karana kha kumna ringc bam tuang de, maansei khatna rui sini kata kasiamh mak ge, maansei pui bungc lungc khou rui ni puanc pat mak ge. Tau illustration swlou bammei hei, arana khat e, aniu pui nunc rana as ai ngana hei lozi the tu the, nang ning na ni ngana tei upai mak e se. Heikumna aniu thu maansei nunc thu kum e tiki Ravguangc thu neih khatna sini puanc patmei ni mak ge, thau reymei ni mak ge, luai datmei ni mak khe, kaning the kamei thu karana kha kumna ringcna bammei pu de twna aniu sam mak kha thalouloulou khou. Mei thei kathumhmei khou tei kalai datlakmei, immutability. Ravguangc hei kalat, kalai datlakmei nthuihmeipu e. Kalatryan tii nthuihloumeipu e. Kalat suaizan makmeipu e. Malakai 3 tuang 6, James 1 tuang 17, John 3:16. Khou ni aniu Ravguangc ruina nac mpouh tiguang puni the twmei tei Jisu Khrista hei kumna tiguang chang the, kamei thu kalat suaizan makmeipu the twmei tei sam mak kha kum thalou khou. Padeihmei khou ruina, chwn chammei, unity. Ravguangc hei akhatna de, chwn chammei kakhou nai e. Deuteronomy 6 tuang 4. Kamei khaklak mak ge. Exodus 15 tuang 11, First John chapter 5 tuang 21. Panguhmei khou nchumhmei, truth. Kakumhna nchumhmei mak ge, Ravguangc na de nchumhmei. Isaiah 44 tuang 8 to 10. Ai kaguayna tei pou lak khe. Kumna number 6 khou nzianmei, love. Ravguangc hei thu nzianmei e. Hei ni Bible verse tei gayna tiilou the, First John chapter 4 tuang 8. Ravguangc thu nzianmei e, kumna nzianmei makmei tei thu Ravguangc ta thay mak ge twna ni kumna salou the, mi tuang Bible bam khou tei. Chaneimei khou gaymei, goodness. Ravguangc tuang gaymei rui lwmloumei khou khatni lwmlou makmei khou nganv nthuihna nai e. Matthew 19 tuang 17. Kumna tachanmei khou nthanmei, holiness. Ramh guayna khou rui Ravguangc hei nthanliangmei e. Exodus 15 tuang 11. Kumlana chakiumei khou ruina tingsaengzaeng, eternity. Ravguangc hei tingsaengzaengpu, kanganv nai dat makmei pu e. Psalm number 19 tuang 2. ruh khou nailek sik sikmei, omnipresent, Ravguangc hei kabamv kathuicna tingpuk khou, dui bangc khou, khatni kandih kabamv thuic khou bam e. Psalm number 139 tuang 7 khou ruina 12, 11 khou thay parimei, omniscient, omniscient, ningting rui padikmei, thay parimei Ravguangc kiu kamei na de. Psalm number 139 tuang 1 khou rui 6, 12 khou tei ngamparimei, ngamparimei twna samei thu omnipotence, Ravguangc khou ngamparimei pumtan nai e. Genesis 17 tuang 1. Kumna kaguayna tei New Testament khou ni guayna kumna nai bam the. Hei khou nangniw hei tuang topic khou na thu kumna, aniu mata khat discussion sw zauc khou twmei nangniw propose lou nimei na bo. Kummei mak khe ni. Kummei tei thu, ai ruina kumna zauc khou na ning e. Nchumhmei, nchumhmei twmei ni gay e. Nzianmei ni gay e. Gaymei twmei ni gay ning the. Hei nunc kathumhmei ni kaganv naimei lungc khou duina kha hei ta sa ta ni nuh e. Thanmei hei nunc khou tina kha zazauc khou babammei topic ni na gay the ki hei thaylou e tha niw khang gaeng pung khe nana ning e. Khou e Bible bammei thu gaymei maina ti timei thu aniu khang mpeyna kha pou ngam ni kungmei puni the na ning e. Kum sini Bible khou rui ni kumna tina kha zauc khou, nchumhmei, truth, kakumhna nchumhmei mak ge, Ravguangc na de nchumhmei twna kumna sa bammei hei. New Testament khou tei kumna zazauc rau khou na ning the. Romans chapter 3, verse 3 to 4. Romans chapter 3, verse 3 to 4. Ai, tei pou palou puni the. Bible phaengmei ni kaganv gut si ram thu, hei computer khou, hei tablet khou ruina zauc e the katumna tuang hei na ai sw bam tin the. 3. Tiki kaniw meic ganv sak tei lwmnuh makpui zaeng rui Ravguangc hei lwmnuh makmei de twna sa ni cho? Kiu hamh e, meic guayna saram ngam kan sini Ravguangc thu saram ni tu hamh e. Nang sa pat pu khou, nang nchumh e twmei thay puni, latzan khou nang ngam puni twna hylouna nai e. Khou e nchumhmei lam khou, Ravguangc hei ngam makmei twmei kiu sarammei de, kamei thu saram ngam mak ge na ni. Ravguangc hei saram ngam mak khe, kamei thu nchumhna samei pu the. Kumna Ravguangc ruina ngam makmei kanei naimei ka thu tabui cho tu e, saram ngam mak tuang kamei hei. Kumlana kamei hei pammei ta ngam mak tuang se. Hei kanei thu Ravguangc ni ngam makmei the. Kum cho ki aniu thu saram ngam de, aniu pap ta ngam de. Kum cho ki Ravguangc thu nchumhmei tei na de kamei taanvmei hei. Kum tina Ravguangc a de, I am the way, the truth, and the life twna sa bammei ta. I am the truth. I am the truth twna kum sa bammei ta. Ai hei nchumhmei e twna kum salou the. Mi khou aniu ni meic gaymei khan zauc tha, aniu maansei na swmei thu, saram khou saram ngam ning the, nang ni aniu ni meic gaymei galauna khou ni the, puipu sw datmei ganv khou nganvna aniu sarammei saram bam khwang khe na ning e, nchumhmei twmei aniu khou mak khe. Kumlana, sai thu aniu meic gaymei nchumhmei lan ni sa zauclou khou na ning the se, tukum si puni bo nangniw lungning khou. Ai saram bammei cham mak ning the, mi hei Ravguangc tuang attribute twmei thu kagunc kaguang pang khou tei kazauh the, Ravguangc khou lwmloumei nunc guay thu saram nuh mak ge twmei aniu sa e dinglou khang kage na the. Nang ai ruina saram ni bammei tei thu, hei tei Ravguangc khou rui nang dungcna bam e twmei ni thay khang kage na the. Kummei tei thu Ravguangc khou nchumhmei pu e, saram zat makmei pu the twmei aniu mi khou ruina how the. Kummei tei thu aniu meic kathuicna nsai ni disi saloulou khou, Ai saram bammei nchumh mak ge, kum zaeng khou rui sei khou rui nthau lan ai saram dat lak khe twna kumna sa khang kage nai the. Hei tuang lam khou mpeyna kha nai the, aniu discussion sw e the ni. Maansei khat rui meic daw lana pak khou ra khou, khat ruina kata swluai dat khang guat dat rammei ganv khou, nang daeng khou pak guat kan the, heipu guat ni bam mak cho tw ra khou, aniu ni guat the tw ra the, heipu ta tei ni, heipui ta tei ni guatna dawluai dat kan ni ding khala. Kummei ganv khou, aniu hei tukum thiak sw ni saram ma kalou khou ni, kumna the saram ma nganv chumh ma sana swluailou khou ni, kummei ni mpeyna kha kunghmei sa khou nai tuang se. Kumlana aniu paap taanv lam khou ni the. Nang kaipui tei hei, kumna the nang kaipu tei swluai the na guang ra. Tw ra khou, swluai bam kan ni thu da, aniu thu ravlingmei ram thu. Maansei swluai dat nuh mak tw ram thu, kaipui ta kiu kaniw swluai kan ni thu, kumna the, lungcma lungcmau bam kan ni thu, kumna the, kaipu tei meic nunc ruina swluai kan ni thu na galou khou ni, kumna the nang ni, akaipui ta sw nimei thu ai theilou rey ni the kena zuang patlana kaniw ta tei swluailou ni ni. Kaniw ta tei swluailou ni ni. Kumna the nang kaipui ta kiu, kumna meic rammei bangc khou tigualou ni ni twmei ni mpeyna kha, ai paap ta ni ni ta lang ni, maansei ta swluai ni ni swluai lang ni, kumna the ai saram ni ni saram lang ni twmei aniu khou ni hei nai thena se. Decision nai sa lou khang kage nai the. Kummei tei thu, nang kaipui ta, kumna the nang kaipu ta, aniu kaganv rau pui zaeng rui nangniw khang kaganv ai gayna ti lak khe. Kumna guang pumei ganv khou, nang lungning khou, nang rui swluai ni twna ning bammei nang e lan the. Kum chaki thay mak daeng a, nang napui ta ni maansei khat ruina sw kasi ni the, swluai ni the twna guang e the thu, aniu ni nanamei ramh khat nana ho kaniw ta ni baluailou bam nuh e. Hei tei aniu thay mak daeng ni, aniu taanvmei tuang na thay mak daeng khou, kumlana aniu daeng khou pak guanmeipu ta tei ni safe swmei rui han chang tuang ni, white lie twna ni saramei la khou sa bam ta, saramlou tei mak the maansei khat panty thu maan ni tuang ni, kaihowmei khat ni kumna gu ra khou nang daeng khou guang kalou mak tw nuh mak tuang se. Seipu thu kum swruan hei, swluai ra how twna tii pat ni ni ni, hei khou tei aniu ni kading khou nang khou Ravguangc rui ningting tiilou puni the, hei tei aniu taanv khang khe. Kum chaki ai saram nuh de twna thu kum bam nuh mak tuang se. Hei nuh de ni, hei kumna sammei tei la khou twna ning the. Kummei tei thu nzianmei, Ravguangc hei thu nzianmei e. Hei John 1 tuang, First John 4 tuang 8 khou tei kumna aniu how the. John 3:16 khou tei ni how the. Ravguangc hei nzianmei e. Nzianmei twmei hei nthuk liangmei the twna meic ganv rui ni sa bam tuang the. Pary mak ge tu e, nzianmei tuang pary hei kumna rav ra ni the. Ravmei kiu ni Jisu Khrista rui na nzianloumei pary hei rav ra twmei rui thu gay e twna ning e, aram khalou thu. Kum zaeng khou rui na, nang rui na any place khou tamei ganv khou, tabui bui tuang ganv khou puni, nzianmei tuang pary thu meic gaymei khatni chana ra di the, kum thena nzianmei twmei hei rav ni rav ra ni the. Kalam thu nang Ravguangc ta laalou e the, Ravguangc mei e the thu, Ravguangc kiu nang pu sw e the thu kamei thu nzianmei dat ni, nang khou nzianmei mak the kanac ni ram e na. Nang maansei ta nzian mak e the thu, Ravguangc ta thay ti mak de tw na tei. Ai Bible pou kai mak sini, First John chapter 4 tuang verse 8 ta ani chimpho de thena. Kummei tei thu, Ravguangc thu nzianmei, God is love, twna kum sa thena khoutei verse ta. Ravguangc thu nzianmei e, kummei tei thu nang ni meic rammei ta nzian ni tuang. Nzianmei maekmei tei thu Ravguangc ta thay mak ge. Ai Jisu Khrista khou lwm the tw bammei na hei tei thu ning de, lwm saramhmei la de. Kum zaeng khou rui na Khristianmei guay thu nzianmei nai puni de, ta tuang the. Ai gayna sa mak sini, Jisu Khrista tuang lam tei ni, John 3:16 tei ni, Ravguangc rui na nzian pui zaeng khou rui kanac mpouh khatna mei ta ndiu kalou tuang na, hei tei proof di the pla rui na, Ravguangc thu nzianmei e twmei tu, mi khou tei lialou the tw tuang e. Kummei tei thu gaymei, chaneimei khou tei, goodness, Ravguangc tuang gaymei rui lwmloumei khou khatni lwmlou makmei khou nganv nthuihna nai. Hei a, Hei ni question mei the. Kazauhmei nunc rui na lungc gay hei ti lungc gay bam, aniu thu Christianmei the tu lungcsi bam twmei kumna ni latrik hei bam. Kamei rui na thu meic gaymei khang cham rapna tiilou tuang de si. Ningting ni tiilou de, lungc gaymei ni tiilou de, karam ranv ranvmei kumna phang rap twmei na. Kum tina Ravguangc tuang gaymei hei Christianmei khang bai, Christianmei ra makmei khang bai the kalou tei ni aniu pou kan the, neih riu ni. Christianmei khang saulou, Christianmei ra makmei khou saulou makmei tuang mak ge, meic gaymei khang saulou ngam the, ting ni tii riuloumei tei meic gaymei khang riulou the, kum tina, kaniw guay ni lungc gayna ni bammei tuang the twmei ta aniu muk ri khou. Kumna tachanmei khou nthanmei, holiness, tau hei Ravguangc hei thu nthanmeipu the twmei ta aniu how the. Khou ai, New Testament tuang khalou mak khe, lou ham ni tu the, First Peter chapter 1 tuang verse 15, 16 tei kumna lou nuh e. Ravguangc hei thu nthanmeipu e, kumna nangniw ni nthan nina re twna kum sa e. Holiness is next to God twna ni kumna sa the. Kummei tei thu aniu hei nthan ram ni ni hei, nthanmei thu safe sw the. Nang panty ta nang duak puni de, kandih khou ni duak puni, tingkauh thangc mei kuam khou rui ni duak puni the, aniu tingkauh ta puni the. Kum zaeng khou rui na nthanmei twmei hei mi tuang mbaanv kandih khou na sini, kumna nang ta gulou puni de. Kum zaeng khou rui na Ravguangc thu nthanmei e, aniu kathai laymei guay ni nthan nina re twmei hei kumna sam mak kha thaylou la khou na ning e. Kumna kadaw samei ganv khou rui aniu kathai ni kathai bam dat puni de, tari kanmei khou ni kathai thu kathai guay kan tu kum the, kum chat ki. Kumna kage naimei thei lana Ravguangc tuang lam khou, Jisu lam khou, Bumaengh Nthanmei lam khou ni, kumna aniu hei kathayna ni bam puni de. Kumna sei khang swna thu mi khou rui na luailou the, nganlou the, Ravguangc rui na swlou thaloumei guay khou suaihiam gayna tiiloumei sw di tho.